إن جمع الطوابع موري وكذا التاريخ البريدي يستدعينا عبر جولة منفردة وعجيبة عبر الزمن ومعرفة العالم العربي والإسلامي. إنها أهم هذه الميدان لاحتوائها قطع نادرة وفردية، وبعض منها لم يسبق وأن عرض. إنها تشمل عدة بلدان مثل الجزائر، العربية السعودية، مصر، تونس، المغرب، ليبيا، الإيران، الكويت، السودان، سوريا، اليمن، أفغانستان وغيرها من الدول. لقد استكشفناه بباريس في حي أوبيرا غير بعيد عن الساحة فندق فوندوم، وبالذات في المنزل الموري. إنها تاريخ هذا العالم المتشعب والمرغوب الذي نتوقعه. إن الطوابع هذه القطعة الصورية للتاريخ الكبير ترجع بنا إلى الثقافة عبر الجغرافيين والمؤرخين. أما الأحرف فهي كالرسل التي عبر دراسة طوابعها المؤرخة ترجع بنا إلى مسالك متشعبة، وخاصة بالعصر التاسع عشر وبداية العصر العشرين. تلك المسالك التي تدفع إلى واجه العلاقات ما بين الرجال والتبادلات التجارية عبر العالم. عبر دراستنا لهذه الأحرف نجد نفسنا كمسافرين ثابتين لاكتشاف هذه المنطقة الواسعة من العالم عبر أكثر من قرن. نتذكر ابن بطوطة الذي كان يريد أكبر مسافر للإسلام في القرن الرابع عشر. ما أعظمه هذا التشابه ما بين هذه الملاحم الواقعية أم الخيالية، باليمن، بإفريقيا الشرقية، بالعربية السعودية، ببلاد الفرس، بآسيا الصغرى، بسوريا، بمكة والطوابع موغي. إن طرقهم تلتقي عبر الأراضي الواسعة الإسلامية. عند تفقدنا للطوابع المصرية النادرة نلتمس عالم الحقيقي الذي استلزم من أجل ضبط الطوابع والغلافات، وذلك بعد أبحاث دقيقة وطويلة. إنه تم التأكد من صحتها من طرف أخصائيين كبار. لقد تم تقويمها من طرف جاكوب فان هوكسكول بعد سنة 53 مليون يورو، مدونة عبر 12,000 صفحة. I'm Jacob von Uexküll. I have been interested in the stamps of the Middle East for many years, and the stamps and postal history of the Islamic world, I should say, has been my area of expertise. I did write the first handbook on the early postal history of Saudi Arabia some years ago, and also looked into a number of the other countries there. And what impressed me so much when I first got to see this collection, the Maury collection, was not just that there are very many very, very rare stamps and covers and whole envelopes in it, some of them which haven't been seen before or not for a long time, but also that this collection has been put together as a work of art, as a work of culture. There are very many envelopes here, covers, postcards of great historical interest, and this, I think, is what is, you know, in many ways quite unique. It is a collection of history, a collection of culture of the Islamic world, of course, you know, specializing in the Middle East, but also looking at a number of other Islamic countries. And it has, I mean, I'm sure it would be impossible to put together something like this now. You know, the area is getting more popular, and the size of this collection is actually, you know, quite remarkable, with the number of highly unusual letters. لماذا هذه الأحرف تقدر بأكثر 200,000 يورو؟ إن ندرة طريقة جلبهم يفسر نوعا ما هذا الجانب. أحيانا تكون هذه القيمة مرتبطة بشهرة الباعث. هكذا بالنسبة للرسالة المبعوثة من طرف فرديناند دو ليسبس منجز لمبعث سويس. إن هذا الصديق الكبير لمصر موجود بباريس عام 1870 سنة بعد تثبيت تدشين هذا المعبر، لكن باريس محاصرة من طرف القوات الألمانية، ولهذا استعملت الكور الهوائية من أجل إيصال البريد. هذا ما وقع لبرقية لوسابس التي اجتازت مواقع العدو، ثم مرت طويلا عبر التراب الفرنسي، وأخيرا عبر الباخرة حتى ميناء سعيد بورسعيد. من حيث قيمتها التاريخية تقدر هذه الرسالة ب250,000 يورو.
هناك قلة من الرسائل المرتبطة بمعبر سويس. إنها نادرة تلك التي تحمل طوابع شركة معبر سويس. إنها تقدر بحوالي 20 طوابع إلى يومنا هذا. إن جمع موغي يحتوي أيضا على رسائل مخطوطة كما الحال بتلك الرسالة الممضاة من طرف الأمير عبد القادر القاطب آنذاك بسوريا. كذلك رسالة السيد حسين ابن علي الهاشم ملك الحجاز. Also some very rare autographs here, for example, of Mehmet Ali Pasha, the Grand Vizier of Turkey, signed from 1856. There are also two letters from Abdel Kader, who was a very important, historical figure, a general defending Algeria against France. And there's one letter he wrote from Algeria, and there's another letter he wrote while he was a pilgrim in going to the Hajj, on the Hajj in Saudi Arabia, sent from Taif in 1863. Again, unique pieces. إن الطوابع الأولى الخاصة بالحجاز مؤرخة ابتداء من عام 1917 وبقت سارية إلى عام 1925. إنها من النوادر التي تحمل ألوان ورسوم، وهي منجزة لفائدة الملك حسين وذات قيمة كبيرة. The first copy in private hands, the others are in the British royal family, the British Museum, which was presented to the Sultan of Egypt, the King of Egypt, and was then sold in the 1950s when his collection was sold in Cairo. So it is a unique and remarkable, piece of art with these printings, original proof printings and essays of the first stamps of Saudi Arabia, really. يوجد كذلك عبر هذا الجمع طوابع نجداد إذ طلب من ابن سعود. إن كل الطوابع والوثائق من العربية السعودية تعتبر نادرة، وأهمها مقدرة ب 375,000، وهي رسالة بعثت من جدة سنة 1867 عبر البريد المصري. Early Saudi Arabian stamps, Hijazi stamps, overprinted in gold instead of in black or in blue, and these gold overprints were made for the royal family, for the use of the royal family, but they decided not to use these and they were never issued. But some copies were left in the main post office in Mecca, were actually burnt down in a fire, and so they're all pretty burnt and very brittle, and very, very few of them survived. And again, some years ago they were discovered. This collection has the largest holding, the largest number of these gold overprints which I've ever seen anywhere. هناك أيضا طابع يعتبر نسخة وحيدة لشركة آسيا مينور ستريم شيب عام 1868 من الأوائل في العالم العربي، والمستعملة للبريد الخاص سيمرين بقبرص وقسطنطينية. نجد على هذه الرسالة وهو يعتبر كقطعة متحفية تقدر ب 405,000 يورو. في تلك الحقبة كانت الإمبراطورية العثمانية تسيطر على مساحة كبيرة من العالم، وقطعة الأهم هي رسالة فرسلة المؤرخة ب 11 ماي 1872 والموجهة إلى لاغيسا، منطقتين موجودة باليونان الحالي. The early 1870s, late 1860s was the beginning of a number of shipping companies which issue their own stamps, and some of these are extremely sought after and extremely rare. And there is one here which is only a couple of letters known, and two of these letters are here. Possibly, I know of 1/3 letter, but this is a kind of rarity, and sometimes more than one of these letters are here. A number of such items which are part of the history of the Ottoman Empire and of the geography and the culture, and of course the various shifting political allegiances which makes these covers so interesting. إن الطوابع تذكرنا أيضا بحياة العالم العربي والإسلامي، مثل تلكم المطبوعة بالسودان والممثلة للساعي للبريد الشهرية والمتنقل على ظهر الجمل، ومنهم قطعة نادرة وذات اهتمام كبير من طرف الجامع الطوابع تقدر ب 15,000 يورو. هناك أيضا ضمن جمع موغي قطع متنوعة وجميلة جدا، ومنها من هو فريد من نوعه من الجزائر، دبي، الكويت، اليمن،
وكذلك تلك السجل لمديرية الطيران التونسية عام 1919. هناك أيضا بعض الطوابع ذات القيمة العالية التي كانت من ممتلكات الأسرة الملكية، مثل تلك المسودة من فلسطين ملك الملوك الفاروق. إن تشبع جمع الطوابع بالمنطقة ينعكس جدا عبر رسالة المبعوثة من طرف الحاج في موسم الحج من ملكة إلى إسكندرية بمصر، وتحمل 3 حاصيات، أي طوابع تركية مختومة من العربية السعودية ومصر. إن هذه القطعة تقدر ب125,000 يورو. Now clearly this is a huge collection which it took a long time to value. But a large part of it consists of items which are catalogued. There is a large archive of proofs and other material where you can go by the catalog value. And in other cases you have auction realizations. You can do estimates based on comparable pieces which have been auctioned and which have been catalogued. So the valuation is based on that. It's what is called an estimated catalog value. What would these items cost if they were catalogued? Which clearly some of the rare and unique things are not. But I think it's also important to mention that this is an area of the world which is still surprisingly undervalued. Like if you take some of these errors and proofs and compare them with what similar items sell from not just from the USA, from China, from Russia, but even from small British colonies, it becomes quite clear that this is an area which is still incredibly, where the rare items are still incredibly undervalued. I was just looking at an unissued stamp from the UAE, of which just very, very few examples exist, and I valued it with an estimated catalog value of 5,000 euros. And I saw recently an unissued Chinese stamp sell for about 300,000 euros. So there is, it is quite clear that many of these, especially the rarer items, have not really reached their value. And if somebody sat down and looked at the future value of these, they would get a very different figure. But clearly a lot of the value is in items in the archive which have been catalogued. But as far as the rarities goes, some of these are unique pieces, and you can only value them by looking at other comparable items, by looking at auction realizations, etc., which has been done. إن مع عرض موري للعالم العربي والإسلامي نلمس كل الثقافة المعبرة عن تفاوتاتها وكذكرى لهذه المنطقة الواسعة التي هي طور النهوض، كلوحة فنية ستبهر الأشخاص الذين سيسعفهم الحظ لمشاهدتها إن شاء الله.